Alum kkuh bni bi bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kmei kiăng mđung đĭ hăng klei ruă ruê, yuadah lu mnuih tlei mă bruă, lu tơpul dôk jrôk jlan, lu găp dôk ka thâo krăn pô kơ pô lei ôh. Yua anăn tlei pơhing anei lĕ, bi bang mei pơhiăp anei lĕ lu ayŏng adei wăt knŭk kna cộng sản, ñu lĕ mưč mač kơ tơpul grup mei kơ dôk mă bruă. Leh dơ̆ng ñu pơmĭn lĕ kmei yơh kiăng ngă khua. Ñu pơmĭn lĕ kmei yơh kiăng ngă dôk pơ anăp. Čăm rơkăt pap ñe bi bang mĭt wa ƀuôn sang. Anăn yơh ih dlăng yơh, sa čô amĭ, sa čô ama. Anei ñu ngă khua mơh hă? Ƀuh mâo. Amĭ ama anei ih thâo, amĭ ama anei lĕ jing hlŭn kơ ană biă. Tơdah ih đăo kar kaĭ mơh. Ih năm mĭn anăn pô mơ̆ng anăn kâo pơmôtô pô mă bruă hăng pô ƀơ̆ng huă hlei prŏng. Djŏ mơh pô mă bruă ñu prŏng mơh, pô ƀơ̆ng huă ñu prŏng mĭt wa. Ană biă đei tương lai. Anăn pô pơhiăp Yuăn ñu lĕ anei ñu lĕ. Trẻ em hôm nay anei yơh, thế giới ngày mai. Ƀuh mâo phă riă mei kơ mă bruă, mei jing pơthưr, pơdah kơ ană mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang plei pla đuč. Yua anăn yơh, ƀing ih hmư̆ knŭk kna Yuăn čŭt, ƀing ih hmư̆ knŭk kna phung roh mđar, ƀing ih hmư̆ ƀing Yuăn mưč mač, ană čri pê, yua hriê kơ ta lĕ, ƀing ih lĕ kmei kơ mă bruă mơ̆ djŏ ôh. Ƀing ih mưč kmei ƀuh mâo sang hră, ƀing ih mưč kơ ană tring plei pla ta ƀu thâo hrăm ar, ƀing ih mưč kơ ană biă plei pla ta lĕ, alah mă bruă, ƀu thâo mă bruă ôh. Pơ mei alah mei ƀu thâo ôh, săm pă mei dưi truh pơ čar arăng, mei dưi ngă bruă lĕ, mthưr đei tlei soh Yuăn lĕ. Pơ ih ƀing rơgơi knhâo knhăk ti lĕ ih ƀu ngă. Hơgĕt kơ djru kơ ană ƀuôn sang ta. Ih pơmĭn mơh hă? Yua anăn yơh, bi bang klei anei, ƀing ih khŏm pơmĭn klei ayŏng adei mĭt ma plei pla. Ih dôk hăng pôl Yuăn. Brei Yuăn lăng Yuăn plư ih, Yuăn mă mô̆ ană ih, Yuăn prai ih, Yuăn mă hma pdê ih. Ih kăn ƀuh lĕ mơh. Yua anăn tlei mei mă bruă anei lĕ mei nao hăng tlei keh kal hăng tlei bhiăn mnuih. Huĭdah ih lĕ kâo lĕ ƀu djŏ, ih răk tlei bhiăn. Keh kal, Yuăn pia anăn nhân quyền là gì? Ih kiăng mă số tổng đài online, ih đŏk thâo mơh, kâo răk brei ih. 190065102. Mrô, kơ tlei, tơdah ih kiăng hrăm hăng tlei bhiăn, keh kal kơ tlei bhiăn mnuih. Ñu sơ̆ pơhrăm brei kơ ih. Ñu iâu lĕ, pô anei lĕ ñu iâu dôk ƀơi Hà Nội mâo mơh, Sài Gòn mâo mơh. Brei ih ƀuh thâo. Luật sư, ƀiădah. Yuadah tlei anei lu mnuih dôk jrôk liăn hiưm pă kơ tlei keh kal ană mnuih. Ñu iâu nhân quyền là gì? Anei ñu tlei anei ƀu djŏ riêng kơ Yuăn ñu hrăm, wăt ta, wăt Mi, wăt Prăng tar ƀar mnuih. Hlei tơbiă dê, ƀơi ala hdĭp ala anei lĕ ta khŏm hrăm tlei anei. Yua anăn mĭt wa. Anăn tlei anei kiăng tŭm klŭm, mei mthưr kơ bi bang ayŏng adei mĭt wa ta lĕ, dôk čar êngao dih. Bruă hơgĕt ngă lĕ kiăng tơña yơh. Mei lĕ dôk mă pđung asăp tlei ruă ruê anei lĕ. Pô ƀai thâo lăng kơ mei pô anăn mei tơña ñu yơh. Mĭt wa ayŏng adei. Leh leh mei tơña hiưm mei tơña, mei tơña hơgĕt tŭ yua, tơdah ñu ƀu thâo krăn mei lĕ. Pơ ñu ƀu thâo krăn mei, mei tơña hơgĕt tŭ yua kơ mei. Mei mă bruă lĕ kiăng pơhdĭp ană ƀuôn sang, mei ƀu kiăng ngă cộng sản ôh. Cộng sản chỉ biết nói không biết làm, ƀu mâo pha ria lei, mĭt wa ayŏng adei plei pla ta. Lu anih, lu kwar, lu plei. Hiăp đuč ƀu dưi ngă ôh, ƀu thâo ngă ôh. Tlei anăn mâo pha ria msĕ kthŭng rơtŏng đuč ƀu mâo sar ôh. Wăt pă lăn čar Việt Nam kar kaĭ. Tui đưm đă ară hlâo ih thâo mơh, mĭt wa plei pla ta. Brei nao pơ dih nao, brei nao pơ dih nao, ƀu ƀuh lăng kơ ôh. Hiưm pă lĕ mei thâo tơña dơ̆ng. Anăn ară anei kơt mei mă bruă hrăm ar ƀĕ ƀĭt thăng truh ƀơi anih pô phat kđi. Leh truh ƀơi anih pô tơpul bruă ƀuôn hgŭm prŏng. Anăn mei tơ mă bruă ară anei. Pơ mĭt wa ta hlei kơ dôk giăm, ñu thâo krăn mei. Mei ƀuh anăn ñu, leh mei kơ tơña ñu yơh. Pơ hlei lĕ ñu dôk mơ̆ng êngao đuč ñu kiăng tơña ñu mơ̆n kơt mei tơña ñu, kơt tŭ yua ñu, djru kơ mei lĕ. Djru kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Tơdah ñu lĕ, ô, kâo lĕ dôk pơ anei kâo ngă khua prŏng. Kâo yơh wê lăng ană plei pla. Kâo yơh mâo anăn ană khua plei pla. Thâo khăp ană čư̆ čan. Brei ñu pơdah wĕ kơ bruă ñu ngă, mei tui ñu yơh. Ară anei hă anei lu krŭ anăn, krŭ ƀlŏr đuč ƀu mâo ôh. Dah arăng lĕ ñu Phrô, Phrô tui mĭn ñu, dah arăng lĕ ñu Đêga, Đêga tui mĭn ñu. Dôk ƀlŏr ñu ƀuh yơh. Anăm tui ôh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ih dlăng ƀai anôk hiăp leh ngă anăn ih tui yơh. Yua anei lu anei cộng sản ñu lợi dụng. Cộng sản ñu ngă Đêga mâo, ñu ngă Phrô mâo mơ̆n cộng sản ƀing Việt Minh anei, Yuăn anei lah. Anăm mĭn ôh lĕ ta črê ta yơh ngă Đêga. Anăm mĭn ôh črê ta ngă cộng sản mâo, ngă anăn krŭ. Ƀing cộng sản, ƀing Việt Minh anei lĕ ñu lợi dụng kơ ta tơpô, tơpô. Ih lĕ Phrô ñu Phrô tê mơ̆n ñu. Ih lĕ tôn giáo ñu tôn giáo tê mơ̆n. Ih lĕ nhân quyền ñu nhân quyền tê mơ̆n. Săm hiăm pă tơlơi anei ih dlăng kơ bruă ñu ngă. Ih lăng kyâo ƀai mâo boh anei ih tui yơh, kyâo ƀai mâo boh ih anăm tui ôh. Tơlơi anăn djŏ ih. Yua anăn ayŏng adei amĭ ama plei pla. Anăn tơlơi anei kiăng tŭm klôm kâo kiăng mthưr kơ tơlơi yua Yuăn lĕ ñu lợi dụng kơ nhân quyền vì tôn giáo anăn lĕ anăn kâo kiăng răk kơ tơlơi nhân quyền lŏ. Akŏ ñu kdrêč dua, nhân quyền là gì? Nhân quyền hay quyền con người là những quyền tự nhiên của con người mà không bị tước bỏ bởi bất cứ ai và bất cứ chính thể nào. Ih ƀuh yơh. Anăn anei ta kĭt ta ƀuh ta ƀu djŏ anăn. Ih kơ quyền ih lĕ, anăn quyền ih pô. Ih ƀu kiăng thông qua pô lĕ kể cả knŭk kna cộng sản Việt Nam. Anăn anei kâo dôk sang krư̆, kâo dôk sang krư̆ ƀă anih Phú Yên dih. Ñu mâo tlei bhiăn mĭt wa. Hlei dôk sang krư̆ ñu thâo yơh. Hlâo ih čiăng yua dlê, ih tơña mơh. Hlâo ih čiăng mŭt pơ sang ih tơña ñu mơ̆n. Tlei bhiăn luật sang krư̆ anăn, tlei bhiăn sang krư̆ anăn. Yuăn pia luật anăn, luật tù anăn. Yua anăn anei, pô Yuăn, pô wê adŭ mơ̆n anăn, Yuăn yua bộ trưởng anăn. Anăn ñu ptâo kơ ơi yơh. Kâo či lông kâo thâo mơh, tlei bhiăn kâo lông leh ñu. Ih ñu čŏ ŏng brâo mŭt anei lĕ ŏng ka thâo tlei bhiăn anăn, ŏng nao pă ŏng tơbiă pơ êngao, ƀiădah ŏng nao pă pă ŏng lĕ mơh kâo hŏ. Kâo ơi yơh. Yua anăn yơh, kâo tgŭ, kâo dôk hŏng dua hruê tlâo hruê kâo ƀuh tlei hdĭp ñu tăm leh hiăm pă. Kâo nao mñă, kâo ñă tơña ñu mơh. Leh krah mlam kâo ih, kâo nao tơña ñu hil yơh. Kâo lĕ hiăm ih thâo hil kâo lĕ. Pơ ih lĕ leh hŏng kâo anăn ih lĕ čŏ, dah nao pă pă tơña anăn. Kâo tơña ih, anăn pơ ih hil kâo dŏng hiăm. Ñu lĕ ƀu djŏ ôh ñu lĕ. Kâo huĭ lĕ ŏng tơbiă pơ êngao kơ ŏng tơña kâo. Ŏng nao pơ dih nao pơ anei ŏng tơña. Ŏng nao mñă ŏng tơña kâo, ih ŏng tơña kâo, ŏng brưh kâo anăn ñu lĕ. Kâo lĕ kâo ƀu thâo ôh luật črê anăn yơh. Mơ̆ ih lĕ nói một, mày nói một. Ih nói hai, mày nói hai, mày thâo lĕ dua tlâo tah kâo lĕ. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn kơ luật cộng sản lĕ pih păng prăk ih khăm tiŏ ku ñu kơ ih dưi ngă kơ ñu. Tơdah ih mâo kiă ôh ku kơ ñu, ñu mdêč mdar ih anăn, ih ƀu thâo ngă sa mta lĕ kơ ôh. Yua anăn ayŏng adei. Anăn tơlơi anei ñu lĕ pih păng ƀu mâo pô hlei ôh mă đuă hĭ kơ tơlơi anăn, ñu lĕ tơlơi bhiăn anei. Leh dơ̆ng ñu lĕ. Hiăm pă ñu lĕ. Theo định nghĩa của Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc, nhân quyền là những bảo đảm pháp lý toàn cầu có tác dụng bảo vệ các cá nhân và các nhóm chống lại những hành động hoặc sự bỏ mặc mà làm tổn hại đến nhân phẩm. Ih ƀuh. Anăn tơlơi knŭk kna Yuăn anei ñu ih lăng djŏ leh hă ñu ngă hă. Ñu nao mă yua ană ƀuôn sang ta, ƀu kiăng hrăm ar ôh, yua msĕ pui mnŭ tui hlei ñu kiăng mă đuč. Pơ rơdeh lĕ ñu ngă kơ mâo biển số kơ mơ̆n anei yơh. Mnuih ta kơ mâo hrăm ar yơh, hiăm pă lĕ. Ñu yua lĕ ƀu kiăng hrăm ar ôh. Ñu čơ mă đuč. Ih ƀuh ñu ngă anăn. Leh dơ̆ng ñu nao pơ sang ih, ñu kơ thâo kăm pŭ ih ôh. Kiă hŏng tơlơi bhiăn ñu mă bruă, hiến pháp ñu lĕ ih nao pơ sang văn phòng ñu, ñu có quyền puă ih, chửi ih. Tơdah ih ƀu khai anei dih. Anei tơ knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam, công an ñu lĕ an ninh hiăm pă, ñu nao pơ ih ñu anăn mâo, ñu nao sang ih tăm tŏ yang tăm mŭt mơ̆ng lam sang čŭt tăm rơkhŏ tăm yơh, puă črâo dhŭng ta tăm yơh, tăp năng ñu taih ƀơ lam sang ih tăm ñu ngă. Ih ƀuh mơh, luật ƀai ñu mă anăn, djŏ mơh tơlơi bhiăn ñu anăn. Anăn lĕ arăng pia ñu lĕ jing luật rừng. Mĭt wa. Leh dơ̆ng, leh kơ đa ƀuh lŏn leh dơ̆ng, những tự do cơ bản của con người trong bản tuyên ngôn độc lập Hoa Kỳ, ông Midterm đã đưa ra một nguyên tắc cơ bản làm cơ sở cho sự thành lập chính phủ dân chủ. Các chính phủ có thể có để bảo vệ các quyền tự do, các quyền mà mọi cá nhân hiển nhiên có tự do tồn tại của mình. Črăn sa, Ñu đŏk tơlơi pih păng brei ta thâo pơñen kơ tơlơi anei. Ta năm mĭn ta mă nhân quyền arăng, pơjing nhân quyền ta, nhân quyền ta, pơjing nhân quyền arăng, ta lĕ pih păng bruă hŏng nhân quyền chung. Ƀu mâo pô hlei ktư̆ juă kơ pô hlei, kăn mâo pô hlei lĕ mưč kơ pô hlei. Yua anăn. Anăn lu tơlơi anei ayŏng adei ta mĭt wa plei pla ta dôk anih ataih. Ƀiădah dôk ƀăng lăn ala Việt Nam, ƀiădah dôk đuĕ kdăp tị nạn, ƀiădah đuĕ čar pơ Mi leh. Tơlơi anei ta ƀuh kƀah lu. Yua mơ̆ng tơlơi kƀah anei ta mưč ayŏng adei ta, prai amĭ ama ta, pơluč hĕ bruă lăn čar ta pô. Đa lĕ ƀu mâo nah, ƀu dơi ah, đa ană ah. Ană mâo nah, mơi anăn ngă lông lăng. Dah dưi, bni Aê Diê mơh, tơdah ƀu dưi, hiư̆m đăm ngă bni Aê Diê mơ̆n. Bruă anăn Yuăn pia ƀu chắc chắn ôh. Bruă anăn lợi dụng người dân đôč. Ih pơhiăp kơ bruă tlei krŭ, bruă ih ngă hma pdê anăn ih ngă lông lăng kơ djŏ. Anei bruă dôk krŭ anăn djai sang anôk, djai plei pla, ih ngă ngor, ih lui ngă mơh kơ kiăng ngă. Ih ngă hlŭn Yuăn ih kơ. Kơ kiăng đuĕ čar dih, đuĕ čar anei lĕ. Yua anăn mơ̆n ta. Ti kâo pô anăn kâo thâo, yua dah kâo thâo krăn bruă lăn ala kâo sĭt, plei pla kâo plei bi mă. Yua anăn kâo kiăng mâo tlei keh găl. Leh dơ̆ng kâo đăo Aê Diê, kâo thâo krăn Aê Diê ñu mâo sĭt. Tơdah ƀu mâo Aê Diê, ƀu mâo sĭt kơ kâo kiăng đăo Aê Diê. Čiăng čê kâo hdĭp dơ̆ng kâo hdĭp. Mâo mơh 100 thŭn, 200 thŭn, mâo lah. Čiăng čê kâo hdĭp anăn dŭm pluh thŭn Aê Diê hdĭp, kâo brei hdĭp čiăng čê anăn ƀơ̆ng mă, ƀơ̆ng pơmă huă pơman yơh. Tơ kiăng đăo Aê Diê. Đăo Aê Diê thâo mâo, Aê Diê thâo mâo sĭt tăm dah đăo si kiăng. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ ƀuh ta đăo anăn djiê lah, ta iâu laĭ yơh, iâu laĭ yơh. Anăn ƀlŏr, đăo ƀlŏr, ƀu djŏ đăo Aê Diê, đăo yang sat kơ anăn. Tui mbah Yuăn plư, ih ƀuh yơh. Yuăn plư lĕ ñu các anh, ñu theo Chúa. Ñu lĕ, các anh không nên làm chính trị. Hŏk mtam yơh ƀu dưi ngă chính trị ôh ñu lĕ. Hră ƀai lĕ ƀu dưi ngă chính trị ƀu blang brei mơi lăng lăng. Tơdah ih tơña kâo lĕ, ih lĕ hră ngă chính trị ih lăng wĕ hră phŭn dơ̆ng, ƀuh yơh. Yua kơ djăp khua anei blah čar anei blah čar dih. Leh dơ̆ng, lăng hrăm, sáu quyển Kinh Thánh, sáu quyển Chúa Cứu Thế anăn lăng lăng. Quyển găt. Quyển 1 mtam quyển 2 ñu ptô lah. Hlei ƀing mục sư lĕ mă bruă lĕ ƀu djŏ ôh ñu lĕ anăn ƀu dưi ngă bruă đĭ čar lăng yơh. Mơ̆ng quyển 1 truh quyển 6 ñu. Ih ƀuh. Ñu ptô djŏ bruă đĭ čar anăn lah. Ƀing ih dôk pơ Việt Minh dih ih tui anăn boh Yuăn plư tơ ih. Đăo ƀu djŏ đăo Aê Diê, đăo yang sat dơ̆ng jing. Jing ană plei pla lăng tơ ih anăn jing arăng mưč tơ năng yơh. Mĭt wa. Bơ ayŏng adei plei pla dôk pơ Mi dih, pih păng ƀing ih ta hrăm mbĭt, wăt kơ mơi pô. Yua arăng tŭ juă ih đuĕ pơ Mi, mơi yua arăng tŭ juă mơi đuĕ pơ Thái Lan. Pih păng bruă mơi ngă. Ta nao mbĭt, ta nao lĕ luh cộng sản. Ta lĕ ta ƀu kiăng yua cộng sản, ƀlŏr ta plĕč ta yơh ta đuĕ. Ta kiăng lăn ala ta pô, kiă kriê ta pô. Čĭm brĭm kơ mâo hruh. Hlô mnơ̆ng kơ mâo dlê. Hdăm kơ mâo mang mơ̆n. Pơ ta ană mnuih hiưm pă ta mâo hruh mâo mang ôh dah. Ta mnuih Aê Diê hrih jing hiưm ta lĕ ta mâo. Anăn ta khăm nao hŏng klei keh găl. Ta ƀu mâo hil mnuih ôh mdah, săm pih păng bruă ta nao hŏng klei keh găl. Ta kiăng ñu kơmpŭ kơ ta, ta kơmpŭ kơ ñu mơh. Anei knăng kơ ta ih kơmpŭ kơ ñu, ñu kơmpŭ kơ ta ôh lah. Lăn ta tui hlue ñu kiăng mă, mô̆ ană, ană plei pla, ană čư̆ čan ta, tui hlue ñu kiăng mdjiê, mdjiê mkoh, mdjiê tlam, mdjiê mĭt wa. Yua anăn mơi ruă kơ pnăn sua pih păng bruă. Anăn kâo ruê lu wăt. Đăo thâo krăn tlei đăo. Krŭ ta thâo krăn tlei krŭ mơh. Ƀu djŏ krŭ pơplĕ, krŭ pơplĕ, đa kah phung anei, kah phung dih, ƀu djŏ krŭ ôh anăn yang ta. Tlei anăn yua kơ prăk. Yua kơ khua, mơ̆ng tŭ djŏ pơ anăp anăn kiăng ñu yơh. Kâo anei djŏ, kâo anei mục sư, kâo anei khua, kâo krŭ brei wĕ prăk kơ kâo. Čih wă anăn pơ kâo mdưi nao pơ Mi, ƀuh yơh, anăn ƀlŏr ñu anăn. Anăn mông anei kâo bơni pih păng mĭt wa, ñu tơ ƀuôn sang khăp ing anăn, năng kâo hiăp anăn lĕ, dah ƀu djŏ ôh, hlei djŏ anăn pô anăn kâo hiăp anăn lĕ, ƀing pơmĭn dah ôh anăn ƀu djŏ ôh. Kâo pap brei kơ pih păng kâo hiăp ƀu djŏ hiăp. Lĕ pô dih, lĕ pô anei, ta kiăng ta hrăm mbĭt. Găp hčâo mơ̆n ñu. Anăn Yuăn pô hiăp Yuăn anăn một con sâu, ñu ảnh hưởng cả rau anăn, rau anăn. Hčâo đuč soh săm lĕ ảnh hưởng kơ pih păng yơh ană čư̆ čan ñu čri pê ƀuôn mâo tơña ta. Anei lu arăng lợi dụng ta ayŏng adei. Bơni hŏk mơak ayŏng adei ta khăp ing mơ̆ng mnĭt mông kâo mơi pđŭng đĭ hŏng klei ruă ruê Dega News anei lĕ. Mthưr kiăng pih păng bruă ta kjăp ta anăm dlăng kơ arăng ôh. Tlei đăo ta msĕ mơh, tlei krŭ ta msĕ mơh. Tlei krŭ ta khăm mâo găp, anăm kah phung ôh. Tlei krŭ. Pơ tlei đăo, ta thâo krăn Aê Diê mâo sĭt ta năm đăo yua kơ arăng, ta đăo yua kơ ta pô ta Aê Diê.